Moni nonse, ndabweranso ne bambo ali. Lero mutu wathu ndi Madzi otuluka mu Thanthwe. Verse loloweza ndi Yesaya 26 verse 4. Khulupirani Yehova nthawi zamuyaya, pakuti mwa Ambuye Yehova muli Thanthwe lachikhalire. Lero tiphunzira kuti timalambira Mulungu tikamamukhulupirira. Kodi madzi adayamba kuthiranipo? Tangoganizirani momwe mungamvere ludzu, mwinanso mungakhala okhumudwa komanso ofowoka. Kalekale Mulungu adauza Mose kuti asogolera Israeli kutuluka mwa Igupto, ndipo Mose adatero, koma adali ndi vuto la madzi. Umu ndi mmene zidakhalira. Madzi adali atawatheranso Aisraeli, ndipo adayambanso kudandaula kwa Mose. N'chifukwa chiyani unatitulutsa mwa Igupto kuti tidzafere m'chipululu muno? Iwo anadandaula, palibe chakudya chabwino pano, ndiponso palibe madzi akumwa. Sanadandaule za izi kamodzi kapena kawiri. Mobwerezabwereza iwo ankadandaula, ndipo kunyinyirika kwawo kumakulirakulirabe. Koma kodi Mose kudali kuyamba kumva za iwo kudandaula? Chilungamo chake nchakuti anthuwa adadandaulapo za kusowa madzi zaka 40 za m'mbuyomo. Pa nthawiyo Mulungu adauza Mose kuti amenye Thanthwe, ndipo madzi adatuluka. Madzi migolomigolo adatuluka, ndipo adapitirira kutuluka m'Thanthwelo kwa nthawi yonse yomwe anthu adali pamalopo. Kotero apa adalinso opanda madzi. M'malo modalira Mulungu kuti adzawasamalira, iwo amadandaula ndi kuwilingula. Ndipo Mose monga amachitira nthawi zonse adapempha thandizo kwa Mulungu. Mulungu adauza Mose kuti atenge ndodo yake yoyendera, ndipo ayitane mchimwene wake Aaroni. Kenako amenera kusonkhanitsa anthu onse pamodzi. Munene ndi Thanthwe pamaso pawo kuti liwapatse madzi, adatero Mulungu. Mose adali atapirira kwa nthawi yayitali, koma pakutha zaka 40 akumva Aisraeli akungodandaula, izi zidamukwana, ndipo adakwiya. Iye anali atatopa ndi kung'ung'uza kwawo komanso kudandaula. Apanso iwo anali kuonesa kuti sakukhulupirira Mulungu. Mose adakwiya kwambiri paka adayiwala kuti ndi Mulungu amene amachititsa zozizwitsa zonse kuchitika. Mulungu anali atapangitsa madzi kutuluka m'Thanthwe zaka 40 zapitazo. Ndi Mulungu yekha amene angapangitsenso madziwo kutuluka. Koma Mose anayiwala, ankaona kuti iye ndi amene angapangitse madzi kutuluka m'Thanthwelo. Tamverani anthu opanduka inu, tikutulutseni madzi kuchokera mu Thanthwemo? Mose adakalepera anthuwo, koma sanayankhule ndi Thanthwelo monga momwe Mulungu analamulira. Anakweza mkono wake ndi kumenya Thanthwelo kawiri ndi ndodo yake, ndipo Mulungu adatulutsa madzi. Mose ayenera kuti anasangalala kwambiri mu mtima mwake kwa kanthawi. Ayenera kuti ankafuna kulalatira anthuwo kwa nthawi yayitali, ndipo mwina zali zokoma kumenya mwalawo. Koma Mose adapereka chithunzithunzi chakuti mphamvu yakutulutsa madzi idachokera kwa iye ndi Aaroni, ndipo Mulungu sadalandira ulemu wake. Mose akadamvera, zikadakumbutsa anthu kuti kakhale iye ndiye adali mtsogoleri wawo, iye amauzidwa zochita ndi Mulungu. Ndipo Mulungu adalankhula naye m'mawu ake odekha. Mose, Mose, sunandikhulupirire, sudayeseko olo kundilemekeza mongoyera pamaso pa Israeli. Adatero Mulungu, chifukwa cha ichi sudzalowesa anthu awa m'dziko limene ndiwapatse. Nthawi yomweyo Mose adazindikira kulakwa kwake.
iyenso anali atayiwala kudalira Mulungu. Iye anali atayiwala kwa kanthawi kuti ndi ndani kwenikweni adali kusogolera Israeli. Kwa zaka 40 Mose ndi Aaroni anali atavutika mchipululu. Kwa zaka 40 anali atasogolera anthu a Mulungu. Koma Mose ndi Aaroni sakanatha kulowa m'dziko la lonjezano. Aisraeli amayenera kuzindikira kuti munthu aliyense amene akusogolera Israeli amene amayenera kukhulupirira Mulungu kotheratu komanso kutsatira malangizo ake. Mulungu amafuna kuti timulemekeze ndi kumpembedza. Amafuna kuti timdalire. Iye amafuna kuti tidziwe kuti azakhala nafe tsiku ndi tsiku. Timapembedza tikamachita zomwe akufuna, ndipo timampembedza tikadalira kusogolera kwake.